Lima pelaksanaan pengajian Bahari Nasib Hitung Bolo-bolo kalau berhormat bagaimana mengurus bagaimana anggota yang najak sampai selesai karena hadir saja tempatnya bagaimana jambahan suci ume kultum bagaimana merah masjid Nurul Jadid. Jadi sawana sudah hadir utamanya pengurus
Sakanito badana pengumuman atas perhatianipun matur sekelakon. Panggilan ia perwakilan berdasarkan demo termakan sebagai muridnya bersama cepat gawe data cepat itu kadang kadang sadar kebutuhan sekali lagi panggilan yang perwakilan data demo termakan sebagai muridnya Ejawajan cepat rawai data tepat karito darah tenaga sangat kebutuh Bapak Saon
Amen.